Murigaria umurai bo basubati kurwase county ya Nyamira nigo bona sabira abaibori banyari ko babakurenda abana babo hanne muno kinyaruka kubwatekana nebikore byoboiti hamuno gotachirwense kwabere ko komentakana sorongorwa gusi ka ukwana litkori ya rero hase school ya Gucha egotoka se ward ya Bosamaro hebunge West Mugirango me county ya Nyamira ekerarenge ko bwatoka chitangi cyamache chihema marangeti naboigo hebitamba gochiase ebitamba naboigo gochia ase abamenyi bensemeyo nigekerekyo kaso bwamo hamono motendri Lake Victoria South Development Agency Jacqueline Kemunto bakeire ekoko serikali y'umurai wense William Ruto hasate birenga nonya ndiria atari serikali muse kera atari ase serikali nigarachiye konekia gotanga magendro gochase enseme yumurikito Steven Nyariki namange Nase eskuru ya secondary ya Gucha yogotoka se ward ya Bosamaro bunge ya West Mugirango ya Nyamira asomo yega orawa no mutende wa basubati Nyamira mosubati Arusha mumanyi asabigo mutende Lake Victoria South Water Works Development Agency mosubati Jacqueline Kemunto ikiranaroro aiga Arusha mumanyi obwatoke kurenti ndigo cyabayibori nganere byabarenda abana babo ekere bikore byamentikande byoboiti nabo igotekerwanse kwa abana bake asorongorwa gusi. Jukumu lenu ni kulinda watoto. Na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Yekerekyo Arusha bwatoka tangicha maje go skuru ase county ya Nyamira naboigo chema gochia ase ebyombe naboigo kubwatoka ebitamba byo boche nugo cha saboro kyo be skuru kwenda mama county dare ko batindi batokoli muteni batindi tokoli ni dare bora mwana hata badia maizo na batabine kenza gete hata babo yera ko tuitara mu Rusia otani yekingo takere orote mana ara tangi techine chitangi chaino tirega na kwana ira baina boino ruya na retire chitangi tinene abana baituraza kunywa amaji tisani tari tambweli na chiecho pamito inginaende motagete ekerekyo nigo Arusha gendere kwigirira serikali rabisi na gotebanga nyore ndi atari ase serikali gotanga magendero kamna ya igata ariko nyara ko bakago ikiraniwa onyara tare ngali ase serikali yeria amaene twara konyora chitangitiri konyora nare igo ngali ase serikali yeria naende na atavire tore terwe gesima kwanza wale toteli chaki aenda kwane serikali na ite kondo mosumesie tore terwe bibinde abantu balinde batoko chigosaba muba banyete serikali yabo ekorku Kenya kwanza naende wana wapate slogan ya tu mwana yomuna nduko nabe wana kinga inutu tamwana kwa binte wana kinga tu tamwana kwa binte yo mwana tu tamwana kwa binte pasare boronga wana kinga nigekerekyo boigo Arusha gendere korarianga epara ekubwatania nsemo ya pondeni gochia magombo neche kubekwerami no monene bwense moske William Samuel Ruto ekerekyo nigo Arusha gendere korarie ganga yae yogo cha koborie kerokyo bogabana haso mwako 2027 inginaende motagete kaki Arusha neli chamorot morangagiri baba ingokwana buya nani kwa moina buya kwa bana twara baire na barabu ntonto basintonto tobacha etira kibire abantu nkolera bali abantu barara meremeri aba buya iko akana tarara kana bali sate na babuire na timwa diati bakora bana kuna babuire akaki era undie gocha mobe tayare mongere diegete 2027 koruba Bosamaro na modo zabani na bale buya abaka bale buya abasai bale buya bantu bantire Arusha mumanyi lero kanyore gende ibo bono tigatu bwati serikali egekora serikali ngo kareterera amache na ende to bwati sio mongi na Arusha
ama ene piti gamba te ene chenate na no mwana muswati osekoriye chi county chikora una baswati ichitene ine amagendero naro engati yesiro ya nyareko bagikobekwa no muteneri wa baswati ya county ya Nyamira umusike Jerusha Mumanyi kwenekina ensege tabo kia National Affirmative Action Fund ko nyarare ko bakawikira abamenye akorwa seskuru ya secondary ya guche yegotoka ase ward ya Bosamaroa ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyarike Steven Embonde.